Нанҳәа 28 аҽны ақьырсиан иашахаҵаҩцәа иазгәарҭоит Анцәа иан ацқьа Мариа лылацәақәа анеиқәылаԥса амш. Аԥсуаа ҳҟны уи Нанҳәа азырҳәоит. Ари амш аҽны ақьырсиан ныҳәарҭақәа рҟны имҩаԥыргоит ақьабз маҵзурақәа. Анцәа Иаса Қьырса жәҩан ахь ихалара анаҩс, уи иан Мариа дылхылаԥшуан иҵаҩцәа ируаӡәкыз ацқьа Иоанн анцәаиажәаҳәаҩ. Иара даныҟамыз лара дынхон Елеонтәи ашьха азааигәара иҟаз иҭаацәа рыҩнаҟны. Анцәа иҵаҩцәеи уи дазхазҵози рзы лара дыргәыҟачаган, дымҩақәҵаган. Урҭ данрацәажәоз ирзеиҭалҳәон Анцәа иҭоурыхқәа, ақьырсианхаҵара рылалырҵәон. Лара лылацәеиқәԥсара шыҟалаз аиашахаҵара уахәамаҟны иарбоуп Анцәа ицҳаражәҳәаҩцәа рхаан инаркны. Ацқьа Мариа лассы-ласс даҭаауан Иаса Қьырса иԥшьоу иҭоубыҭ, уаҟа дматанеиуан. Ҽнак зны лара дылҭааит ацқьа Гавриил, апальма амахә лиҭеит. Иагьлеиҳәеит хымш рышьҭахь лара лыдгьылтә ԥсҭазаара шаанлыжьуа. Ацқьа Мариа ари ажәабжь анлаҳа дымшәаӡеит, уимоу, деигәырӷьеит, избанзар аԥсра лара лзы иаанагон наӡаӡатәи аԥсҭазаарахь аиасра, бзиа илбоз лыҷкәыни лареи реиқәшәара. Аҩныҟа даныхынҳә, илзааигәаз ирзеиҭалҳәеит илаҳаз ажәабжь. Иерусалим ақалақьи уи акәша-мыкәша инхози ақьырсианцәа зегьы еизеит, Анцәа иан Мариа лҵыхәтәа мҩахь днаскьаргарц. Қьырса иҵаҩцәагьы уаҟа иҟан. Ацқьа Мариа лылацәа анеиқәылԥсоз аамҭазы уи лыԥсы игаразы жәҩанынтә дылбааит лԥа. Уи аамҭазы дахьышьҭаз ауада лашеит. Анан Мариа дҩагылан, ҳаиҳа зымчу диеихырхәеит, уи ашьҭахь гәаҟрада, хьаада лылацәа неиқәылԥсеит, лыԥсы лԥа Анцәа инапы ианылҵеит. Шәынрытә аҵабырг ажәа ирылызҳәо ракәны. Иаса Қьырса иҵаҩцәа ацқьа Мариа аҵыхәтәантәи лымҩахь днаскьаргеит. Ацқьа Иоанн анцәаиажәаҳәаҩ Гавриил илиҭаз апальма амахә кны аԥхьа дгылан. Хыԥхьаӡара рацәала ақьырсианцәа ацәашьқәа кны ишәаҳәо ишьҭанеиуан. Анан Мариа лысакаса иахькьысуаз рчымазарақәа ириааиуан ҳәа азгәаҭоуп ақьырсиан ҩыраҟны. Ацқьа Мариа анышә дамырдарц рҭахын Гефсиманиа, лани лаби рганаҿ. Ҳаҭыр дула Иаса Қьырса иан аҵыхәтәантәи лымҩахь дшынаскьарго збаз Иудеиаа рԥшьаҩцәа акыр иаргәамҵит, рмаҵуҩцәа дәықәырҵеит Мариа лыԥсыбаҩ рыблырц азы, аха иҟалеит аџьашьахә. Ацқьа Мариа данынаскьаргоз ажәҩан иаҵаз аԥсҭҳәа лбааны аҭӡеиԥш ирзыҟалеит. Ирышьҭаз ацәгьоуцәа ашәаҳәабжьи ашьапышьҭыбжьи раҳауан, аха уаҩ дырбомызт. Гефсиманиа ианнеи, апостолцәа Анан Мариа аҭоубыҭ дҭаҵаны аҳаԥыршәа ҳаит. Анцәа иҵаҩцәа рахьынтә Фома ацқьа Мариа лыԥсыжра дақәымшәеит. Ахымш рзы даннеи, иҩызцәа аҳаԥаҿы днаган аҭоубыҭ аадыртит. Аха уа аӡәгьы дыҟамызт. Ацқьа Мариа лыԥсеиԥш лцәеижьгьы жәҩанахь иган. Дгылан ҳара ацәеиқәышәара, ҳагьицәыхьча ҳара ҩсҭаа. Избанзар уара, Аба, ԥсыцқьа Анцәа утәуп, аҳра, амчра, хьӡы-ԥша, уажәгьы наӡаӡагьы наунагӡагьы. Амин. Нанҳәазы ақьырсиан ныҳәарҭақәа рҿы имҩаԥырго ақьабз маҵзурақәа арҭ ахҭысқәа ддырбоит. Анцәа иан лылацәеиқәԥсара иазку аныҳәара рхаладырхәит аӡәырҩы ақьырсианцәа. Дара иадыркуан ацәашьқәа, зыҩнаҭаҿы алыԥсаа дыҟоу иԥсы ҭынчхарц азы ҳазшаз иашьапкуан. Иахьатәи аныҳәа лаша, аныҳәа ан лылацәеиқәԥсара ала ҳара иаабоит аԥсҭазаара араҟа ишҵәахымҵәо, аԥсы шнаӡаӡоу, ҳааигәа иҟам ҳҭынхацәа, ҳауацәа, ҳгәакьацәа зегьы, урҭ зегьы наӡаӡатәи аԥсҭазаараҿы ишыҟоу, убри аҵакы шьақәнарӷәӷәоит иахьатәи аныҳәа лаша. Ҳара ҳхәыҷы аахыс ҷыдала, лымкаала ари аныҳәа ҳҭаацәараҿы иазгәарҭон. Есышықәса нанҳәа ҳазыԥшын, иаадыруан уи аҽны ҳаҩнаҭақәа рҿы аишәа шдырхиоз. Уи аишәаҟны, исгәалашәоит, сара саншьцәа рҭаацәараҿоума, саб иҩнаҭаҿоума, иҳацәԥсхьоу, ирыцәԥсхьоу, нас аҭаацәара аҟынтәи доусы рыцԥхьаӡа иқәдыргылон аишәа, ачанахқәа, ума даҽакы, даҽа зегьы, убырҭ иҳгәалаҳаршәон, иҳацәԥсхьоу зегьы. Сара схәыҷқәагьы саргьы ари ауахәама ашҟа ҳныҟәоит, даара аҳалалра амоуп, унааилак ухьаақәа зегьы ухашҭуеит, убрыс еиҿкааны имҩаԥыргоит азы зегьы иахьа иҳаҳарызеишь ҳәа. Зегьы ҳаԥсны жәлар, ҳаԥсуа сыжәлар бзиа избоит, аиаша мҩаныла абзиара ҟало, Анана Мариа даҳхылаԥшны иахьа аҩышәа ҳархиоит, ашәырхә кы иагмырхакәа иҳалшо зегьы уажәы ҳанеилак ҳаҩныҟа аҩышәа архиара ҳалагоит, даҳхылаԥшзаат Анцәа ду, Анцәа иан зегьы, зегьы аныҳәаԥхьыӡ рыдысныҳәалоит. Ацқьа Мариа илыҳәон рҭаацәарақәа рҿы зегьы ргәы бзиазарц, ҳаԥсадгьыл аҿы аҭынчра ыҟазарц, аԥсуаа ҳҿы нан ҳәа 10-нтә аахыс аҵак ду амоуп. Аԥхьа аныҳәарҭаҿ шьыжьнаҵы ҳааиуеит, аныҳәараҿы ҳхы алаҳархәоит. Уи аамышьҭахь, абри асааҭ 1 аамышьҭахь ҳара аԥсуаа аҭаацәаныла иҳархиоит аишәақәа, аҿамаҿа зегьы-зегь нас ҳазшаз сынтәа иҳаиҭаз, зегьы-зегьы рыла иҳархиоит аишәа, нас иара ақьырсианра аганахьала иуҳәозар, убра ацәашьы ауркӡом, ус иаҳгәалаҳаршәоит. Нас хаҭала уи аганахьала ибзианы издыруа абдараҭ убас иҳәеит, ацәашьы ҳаркӡом, аха нас ҳара аԥсуаа есымша ацәашьы ҳаркуан, иаҳгәалаҳаршәон ҳаԥсцәа. Уи азыҳәан нас уи ацәашьы азыркугьы ԥырхага амаӡам, аха ақьырсиан ныха баш излаҟанаҵо ала уахәаԥшуазар, ацәашьы аркра аҭахӡам, егьыс ари ныҳәоуп, еилкаауп, уи Анан Мариа лылацәа анеиқәылԥса аҽноуп, аха аԥсцәагьы уанугәалашәо, иара убас ҭаацәала зегьы-зегьы еизаны агәырӷьарагьы аҵоуп, избанзар, зегьы-зегьы ҳаибабоит. Аԥсны еиқәынхо ҳажәлар зегьы ирыдысныҳәалоит ари аныҳәа ду, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәыцқьара, нас Анцәа ицәшәара ҳамазааит. Ҳара аԥсуаа еснагь Анцәа даҳзааигәан, ҳаизааигәан, убри иаҳхамышҭлааит, иныҳәаԥхьыӡ аԥсуа жәлар зегьы ҳацзааит. Нанҳәа аҽны ихыркәшахоит ҩымчыбжь ицоз ачгара. Ари аҽны алыԥсаа дызмоу аԥсуа қьырсиан ҭаацәарақәа рҿы аишәақәа дыргылоит, аҿамаҿы ықәҵаны. Ауааԥсыра агәра ргоит адгьыл аанзыжьыз Анан Мариа лԥа иҳәара дшаҟәымҵыц, аҭынчреи агәабзиареи рымазарц ажәларқәа зегьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.